対戦アクションの集大成、大乱闘スマッシュブラザーズ for Wii U。 今回は先立って登場した任天堂 3DS に搭載していない要素を中心に、その魅力の一部をご紹介しよう。これだけユニークな主役級が40種類以上も選べるのは圧巻。 Wii U 版は 3DS 版と比べて最初から選べるファイターが多めになっている。乱入してくる挑戦者戦を好むファンのため、一部は隠しファイターとして残っている。なおファイターの種類や技は 3DS 版と全く同じ。鍛えたテクニックは 3DS でも Wii U でも余すことなく楽しめる。Wii U 版と 3DS 版を比べれば映像の美しさは相当に異なる。それもそのはず、 3DS 版がこのぐらいの解像度だとしたら Wii U はこのぐらいなのだ。もちろんスマブラ史上最高画質、細かいところまで表現されるし、カメラが引いてもよく見える。これをご覧いただきたい。いつもとどこか違う対戦が繰り広げられているが、そう Wii U 版ではシリーズ初5人同時プレイに対応したのだ。お友達の家で1人あふれてももう安心。次にこれをご覧いただきたい。これはもしかして、そう Wii U 版では6人同時プレイに対応したのだ。こうなったらもう行くところまで行くしかない。なんと Wii U 版は8人同時対戦対応。ただし8人対戦は特別な乱闘扱い。正規の試合ではなく使えるのは一部のステージだけになる。オンラインでは遊べない。またステージが狭すぎては遊びも大味になってしまう。そこで Wii U 版には広いステージがいくつかある。 3DS ではファイターが小さくなりすぎて表現できなかったステージも細かいところまでよく見える Wii U ならバッチリ。5人以上の多人数戦にも向いている。なおこれらのステージはオンラインプレイでの出現率は控えめに設定されている。これは広大なステージの一つ、大戦場。戦場を広くして多人数対戦に適した形にしたもの。またステージの中には特殊なルールを備えたものがある。洞窟大作戦、星のカービィスーパーデラックスに登場する地下迷宮マジルテが舞台。このあちこちにデンジャーゾーンが存在する。当たると大ダメージを受けるが、これは単なるダメージ床ではない。蓄積ダメージが 100% を超えている時に触れるとその場でミスになってしまうのだ。相手を追い込んだり投げてぶつけたり、広大な舞台と宝箱などによって他のステージにない楽しみや駆け引きが生まれる。そしてバナナジャングル、ドンキーコングリターンズの舞台。これは手前と奥の2ライン構成になっている。樽大砲を使って手前に奥に、手前と奥で同時に戦っていることもある。樽大砲を使うと一定時間火の粉がまとわりついた状態になる。蓄積ダメージに影響はないが、この状態で樽大砲を使うと爆発するので要注意。また奥のラインは広い分ファイターが吹っ飛びやすくなっている。ステージの数は 3DS 版よりも Wii U 版の方が多め。 3DS とは構成が全く異なるので 3DS 版を持っていても楽しいし Wii U 版を持っていても 3DS 版を楽しめる。そこで両機種における一部を除いたステージの全貌を駆け足でご紹介しよう。
こで発売時点ではまだ実装されていないが、これからサービスができ次第配信しようとしている一つの特殊ステージをご紹介。その名もMiiverseステージ。全国のファンから特定のファイターに対する応援を募り、Miiverseに投稿すると、そのファイターが出ている時に応援メッセージが出てくるというもの。サービスインしたらぜひ好きなファイターに対する熱い声援を投稿してほしい。前作にあったスマッシュアピール、今回はエンジェランドで行うことができる。ピット、パルテナ、そしてナチュレが特定のファイターに対して会話する。方法はピットを選んで下アピールを非常に短い間入力する。ある意味オールラウンダーかも。裸ネクタイなのにゲストもいるかもしれない。またオービタルゲート周域、そしてライラットクルーズではチームスターフォックスの会話が楽しめる。 3DS にも存在するステージにガウル平原がある。ここにはゲスト黒いフェイスが参加する。夜になると登場し、独特の喋りで介在する。撃墜することも可能だ。パイロスフィアステージに出現するのはメトロイドにおけるサムスの宿敵リドリー。これは単に邪魔をしてくるボス敵ではない。リドリーを攻撃してひるませると、リドリーが攻撃したファイターのものになるのだ。巨大なボス敵を味方につけて戦う様は圧巻。なお崖のそばのエネルギーを吸収して黒リドリーになるとより凶悪になる。さらにリドリーを撃墜すると得点となる。味方になったリドリーを撃墜して得点を稼ぐことも可能だ。なおこのステージは FG2 グラハム、ジュリオン、ゾーロなどが登場し、それぞれ利用することができる。乱闘ルールの形式の基本はタイム制、ストック制、加えて今回コイン制が復活する。コイン制はよりカジュアルに遊べるルールで、相手を吹っ飛ばしてコインを拾った総数を競うもの。ミスになるとコインが減ってしまうので注意。体力制でもプレイすることができる。これは普通の格闘ゲームのように体力がなくなったら負けというもの。普段とは全く異なるスマブラが楽しめる。なお体力制はスペシャル乱闘の扱いになる。ということでルールを変えるスペシャル乱闘も存在する。いろいろなルールを好みに応じてトッピング。最後にはこんなに無茶な乱闘にも。戦績はつかないので気軽に楽しんでほしい。 Wii U 版ではアイテムの出現量を調整することができる。多めでも少なめでもなしにすることもご自由に。アイテムスイッチにより出現しないアイテムを設定することもできる。 Wii U 版はオレ曲セレクトを備えている。これはステージ内にそのゲームシリーズの多くの曲を割り当て、対戦時に再生される確率を自由に設定できるもの。世代を超えたさまざまな任天堂音楽、それを一手に担うゲームはスマブラだけ。基本的なメニューの曲もオレ曲セレクトができるようになった。さまざまな曲の中からご自由に。 3DS 版でも相当な数のステージ音楽が用意されていたが、 Wii U はそれよりもさらに上回る。それどころか比較にならない。アクションゲームなのにこれほど多くの音楽を備えた作品が他にあるだろうか。
任天堂の歴史でもあるので、ゲーム音楽ファンは間違いなく必見。なお 3DS に存在する音楽は Wii U でもほぼ全て網羅している。曲の増加に伴い参加する音楽家も増量。過去に作られた楽曲や原曲そのものも入っているので、その音楽の物量はサウンドトラックにしたらソフトの定価の何倍にも及ぶことだろう。音楽を集める一つの要素として CD アイテムが存在する。これを手に入れると再生できる曲が1曲増える。乱闘やその他のモードにたまに出てくる。また曲はクリアゲッターの商品としても出現する。課題をクリアしてマスを埋めるクリアゲッター。そして Wii U 版のクリアゲッターは1画面に集約された。課題をクリアしてマスを解放すべし。内容も歯ごたえがあるものが増え、さまざまなモードへのチャレンジを盛り上げる。一人用モードシンプル。連戦をし最終戦を目指す。この形式は 3DS とは大きく異なる。 3DS 版はルートマップで進行方向を選んでいたが、 Wii U 版は生き残りバトルで進行する。この中で対戦が組まれ、勝ち進んで次の試合へ。最終戦を制すべし。ライバルや挑戦者、さらなる相手が出現するなど状況が変化する。難易度は選手の天秤で調整。難易度が上がれば報酬も高くなる。通常よりも簡単にすることもできる。またシンプルモードを2人で遊ぶこともできる。2人でクリアすれば2人まとめてフィギュアをゲットできる。なおシンプルやオールスターをクリアするとファイターごとのショートムービーが見られる。全ファイター分が揃っており、後でまとめて見ることもできる。限られた回復アイテムでファイター全員と戦うオールスター。 3DS 版では過去のファイターから未来のファイターに遷移していたが、 Wii U 版ではその逆。新しいファイターから昔に生まれたファイターに挑んでいく。休憩所のデザインは一新。背景の砦に倒したファイターのフィギュアが並ぶ。そして今回は2人でオールスターを楽しむことも可能。協力して任天堂のキャラクターの歴史をたどるべし。特定のテーマに沿った対戦を行うイベント戦。ステージをクリアしていくとどんどん先が見えてくる。ユニークな課題が満載。イベント戦は2人で楽しむことも可能。2人用のイベント戦は専用のお題が用意されているため、マップ画面の構成が全く異なる。3DS 版における象徴的なモードフィールドスマッシュは Wii U には存在しない。これは 3DS のみのお楽しみとなっている。フィールドスマッシュは5分間でフィールドを駆け回ってパワーアップし、数多くの最終戦に臨む探索型アクションゲームである。そして Wii U 版に登場するのがワールドスマッシュである。ワールドスマッシュはアイテムなどを駆使しルーレットによって進むボードゲームである。4人まで遊ぶことが可能だ。動かす駒の代わりになるのはそれぞれのミー。ボードを進みながら戦うためのファイターを集めていく。同一の駒に重なると全員を巻き込んでのバトルが始まる。ファイターは取得した順番に使われていく。また撃墜したファイターを奪うこともできる。
同時にファイター全体の性能をパワーアップ。パワーアップアイテムはフィールドスマッシュのものに準じている。ワールド時、バトル時にアイテムを使ったりイベントをうまく利用することも大事。またチェックポイントを周回すると強さが増える。イベント、アイテム、バトルアイテムなどを駆使して最終戦に挑む。最終戦はそれまでパワーアップした強さで戦闘。撃墜数で競うがファイターの数がストックになるので集めたファイターが多ければ多いほど有利となる。さまざまなことが起こるボードとバトル。戦うパーティーゲームワールドスマッシュをお楽しみに。爆弾を爆発させターゲットを巻き込み高得点を狙うスマッシュボンバー。 3DS 版と異なり2発目の爆弾が大きくなった。爆発力はあるけれど重たいので使い分けが求められる。そしてステージが3種類になった。それぞれで世界戦闘力に対応している。スマッシュボンバーを含む競技場は多人数プレイに対応となった。スマッシュボンバーは交代制で4人まで、組手は同時に4人まで。ホームランコンテストは2人で協力するか4人までで順番に打つ。スマッシュボンバーやホームランコンテストは何度もやり直して記録を稼ぐ一人用とは違った緊張感が楽しめる。マスターハンド、クレイジーハンドからの挑戦状が届いた。新モードオーダーである。一戦一戦チケットになっている対戦ステージを勝ち進んでいく。マスターサイドではチケットの難易度に応じた報酬が手に入る。チケットは1回1回遊びきり、パッと遊んで報酬ゲット。クレイジーサイドは少しルールが異なる。入場にはゴールドかチケットが必要となる。そして制限時間の中ターンを重ねるごとに難易度を上げていく生き残りバトルに臨む。あるところで切り上げ最後にクレイジーハンドと戦い勝てば総取りになる。どこで見切りをつけるのか自らへの挑戦ともいえるモードである。もちろんリスクが高い分クレイジーサイドの方が儲かる。そしてマスターハンドといえばシンプルの最終ボス。 3DS にも出現している謎の存在マスターコアはマスターハンドの中から飛び出す。漆黒の物体スウォームをまといファイターに迫る。その形態はスウォームの質量に比例する。マスターシャドウ、マスターエッジズ、マスタービースト、そしてマスタージャイアント。しかし Wii U 版ではそれをはるかに上回る質量の形態がある。その名もマスターフォートレス。要塞と言われるこの形態、高本気度でのみ出現。君は生還することができるだろうか。幅広いコントローラーに対応しているのもスマブラ for Wii U の特徴である。任天堂ソフトの中でもダントツの対応範囲でフォローする。 Wii リモコン、ヌンチャク、 Wii U ゲームパッド、クラシックコントローラー、クラシックコントローラープロ、 Wii U プロコントローラー、任天堂ゲームキューブコントローラー、そして任天堂 3DS。 それぞれお名前に紐付けてボタンを設定することができる。スマブラ用のコントローラーといえばこれという人も少なくないはず。ゲームキューブコントローラー。
ゲームキューブコントローラー接続タップを使ってゲームキューブコントローラーを使うことができるようになった。スマブラオリジナルゲームキューブコントローラーも発売予定。そして 3DS 版があれば大乱闘モードに限り Wii U のファイターを 3DS で操作できるようになる。 Wii U 側で 3DS を選ぶ、 3DS 側で Wii U を選ぶ。あとは画面を進めるだけ。簡単でしょ。3DS でしっかり理想形にしたカスタマイズファイターをそのまま Wii U に持っていくことができる。装備アイテムも持ち込んでそのまま使うことができる。ミーファイターもご覧の通り、衣装や帽子もそのままに高解像度で楽しめる。今までのシリーズよりもかなり増えたフィギュア数。 3DS は携帯機に登場したゲームのフィギュアが多め、 Wii U は据え置き型に登場したゲームのフィギュアが多め、造形も凝っている。なお Wii U 版は非常に数が多かった 3DS 版のフィギュア数を上回っている。そして技巧を凝らした最後の切り札フィギュア。普通の立体物としては再現不可能なゲームならではの表現がなされている。取得条件はオールスターを指定のファイターで最後まで勝ち抜くこと。フィギュアには新たにフィギュアボックスというセットを用意している。フィギュアを集めるとテーマに沿った組み合わせになる。これを一つずつコンプリートするのも楽しみの一つ。フィギュアをジオラマ風に飾ることができる撮影スタジオ。好きなテーマにして写真を撮って楽しめる。実に多くのフィギュアを自由に使い、面白写真を山ほど撮ることができる。フィギュアを集めるゲームのフィギュアラッシュ。 Wii U 版では同時に2人で遊ぶことができる。協力すればより儲かりやすいのはもちろん、それぞれの得点が表示されているから対戦ゲームとして遊ぶこともできる。ファイターも多いので組み合わせは2600種に及ぶ。ところでスマブラに登場するファイターたちは過去にどんな戦いを繰り広げていたのだろう。それを垣間見ることができる名作トライアル。ファイターたちのかつての作品が体験版で楽しめてしまう。起動も高速。収録タイトルはご覧の通り。ものによっては最初からセーブデータが用意されている。制限時間が来たらゲーム終了。時間内にどれだけ進むことができるのかを競うトライアルにもなる。気に入ったらそのまま任天堂 e ショップでバーチャルコンソールを購入できる。立体物であるアミーボ。スマブラのフィギュアが発売されるのは初。アミーボを読み込むとそのファイターがフィギュアプレイヤーとして参加する。最初は弱いアミーボもレベルが上がって強くなる。戦いから経験を積みより賢くなる。余ったアイテムを食べることでも成長する。強まったアミーボと頑張って戦うことも、アミーボとタッグを組んで戦うことも、誰かのアミーボと戦い合わせるのも自由。アミーボは誰かの家に出張に行くとより強くなる傾向がある。また戦いの中でお土産を持ってくることも。アミーボは
ラインナップが続々登場する予定。ファイターたちが並ぶのは圧巻。通信対戦をする中で通信環境はとても大事。 Wii U なら有線 LAN アダプターを使えるので Wi-Fi で安定した通信ができなかった場合はぜひ利用してもらいたい。これが Wii U 版のメニュー画面。インターネットに接続すると運営などからのお知らせや最新トピックが自然に流れるようになっている。今までのお知らせを一覧することもできる。インターネット対戦の「誰かと」において1つの Wii U で2人タッグを組んでチームバトルに参加できる。やり方はチーム乱闘から。1人で参加するか2人で参加するかを選べる。サービスインするまでには時間がかかるが Wii U 版には大会を自分でプロデュースできるモードを用意する予定だ。誰かを募り一定の期間内でのポイントを競う。自分で作ることもできるがまずは誰かが作った大会に参加してみるといいだろう。なんとトーナメントも開催される。最大64人の生き残りバトルを制することができるか。試合終了後はそれぞれの試合をリプレイすることも可能だ。ゲームパッド画面にはテレビ画面をそのまま映すだけではなく蓄積ダメージなどを表示する機能がある。みんなで遊ぶときはスタンドでどうぞ。また Wii U ゲームパッドで使えるいくつかの機能をご紹介しよう。ポーズをすれば面白写真を撮れる。今回は Wii U ゲームパッドによりデコレーションすることができる。撮った写真をより楽しく。後のアップデートによりフレンドに送ることも可能になる予定。ゲームパッドにはマイクがある。これを使ってフレンドとのみ会話をすることができる。タイム制にしよっかな。オッケー。フレンドと部屋を作った後ファイターセレクト画面と結果表示画面でこうなっているとお互いに会話ができるサイン。対戦中はなるべく通信環境を良くするため会話はできない。しかし試合の始めや終わりに会話できれば感想などを話せるし次の試合も抜群に進めやすくなる。3連勝。もう一回。そしてゲームパッドを使った機能における極みがこれ。自由に描いてステージをすぐに作ることができる。2点ポイントすると直線を描きそのままぐりぐり描くと曲線に。あまり乱暴に描くと地形を抜けてしまうのでそれなりに滑らかに。ダメージ床はペンで色をつけるように配置。いくらかのギミックを配置することもできる。ステージの絵柄は5つの中から。音楽は全てのステージ音楽から好きなものを選ぶことが可能だ。自由な感性であっと驚くステージを作ってみてほしい。これは準備ができ次第の提供となるが撮った写真やリプレイミーファイターや作ったステージは共有機能でフレンドに送ることが可能。投稿をして世界の人々とシェアすることもできる。その他以下のものは 3DS も Wii U も同様の機能を備えている。
かつてないほどの盛り込みで広く深く多彩に遊べる大乱闘スマッシュブラザーズ for Wii U ご期待ください。さまざまな新ファイターの映像が楽しめる参戦ムービーは Wii U 版では HD 画質で全て収録、高画質でまとめて見ることができる。 3DS 版 Wii U 版のスマブラを両方購入すると応募者全員に特製のサウンドトラックをプレゼント。2枚組で1枚目がレッド、これは 3DS 版に入っている曲で構成されている。もう1枚がブルー、 Wii U 版に使われている曲も選ばれている。スマブラがサウンドトラックで発売されることはない。貴重な機会なのでお見逃しなく。最後にとっておきの情報を公開しよう。新たなるファイターであるミュウツーの制作決定。これは任天堂 3DS 版 Wii U 版の両方をお買い上げの方に特典として無料ダウンロードできるようにするもの。ただしミュウツーの制作は始まったばかり。ファイターを1人完成させるには非常に多くの工数がかかる。完成予定は2015年の春頃になるが期待して待っていてほしい。Super Smash Bros. for Wii U is about to release. So I, the announcer, am here to detail some new features that can't be found in Super Smash Bros. For Nintendo 3DS. Super Smash Bros. for Wii U 50 Fact Extravaganza! The best part of the starting lineup is that you have more than 40 unique heroes to choose between right from the get-go. So compared to the Nintendo 3DS version, the Wii U game will have quite a few more fighters available the first time you play.
Of course, since many fans love the way new fighters interrupt your game to challenge you, we've left some characters for you to unlock. You'll notice that the moveset of each fighter is the same between both versions. So those fighting techniques you've been polishing will still come in handy on the Wii U version. Comparing the Wii U version with the one on Nintendo 3DS shows you just how beautiful the new visuals are. Of course, that's as it should be. If the handheld version featured resolution like this, then the Wii U version looks like this! These are the highest quality visuals we've ever had in the history of Smash Bros. Even the smallest details are fully rendered, and by pulling the camera out, you can see everything really well. Now please take a look at this. It may seem familiar, but some things definitely different. Yep! In the Wii U version, you can have 5-player battles simultaneously. A series first! Now, you won't have to worry about being the fifth wheel when going over to a friend's house. Next, let's take a look at this. Would it be? Yep! In the Wii U version, 6 people can play at the same time! And while we're at it, I'm happy to report that the Wii U version will support up to 8 players simultaneously! However, 8-player Smash is going to be a special mode in the game. Having that many players makes for a very different type of match, so you can only play on particular stages, and you won't be able to play that way online. Of course, if the stages felt too narrow to support 8 players, it would leave something to be desired. So there are a number of bigger stages in the Wii U version. In fact, some stages are so big that they would have made the fighters appear too small on the Nintendo 3DS version, but they look great on the Wii U. These stages are perfect for battles between 5 or more players. I should mention that the probability of these stages appearing in online multiplayer is a bit lower than normal. This is one of the bigger stages, Big Battlefield! We've taken the original Battlefield and expanded it, making it better suited to host battles with multiple fighters. Also, we've created special combat conditions for stages like this. Here we have the Great Cave Offensive! This stage is based on the underground labyrinth found in Kirby Superstar. Spread around the stage are unique danger zones. If you hit one, you'll take damage, but there's more to it than that. If you touch one of these areas with over 100% damage, you'll be instantly KO'd! Chase your opponents into them or throw them and let them hit one. There's lots of space to play in and treasure chests appear as well, so there are lots of fun things to discover in these stages. And here's a new stage based on Donkey Kong Country Returns, Jungle Hijinks! It has 2 planes on which the fight can take place, the foreground and the background. You hop in the barrels to blast from front to back and vice versa. Sometimes fighters will even battle on both planes at the same time. Using a blast barrel will temporarily surround a fighter with flames. Though you won't take any damage from it, using a barrel again in this state will lead to an explosion, so be careful! Also, to account for the width of the rear plane, fighters there will fly farther when hit. As for the number of stages, there will be more in the Wii U version than in the 3DS version. The design of the stages is going to be very different between versions as well, so Smash battles will be enjoyable in different ways on each version. Now then, let's run through some full pictures of the stages.
there is one more special stage that won't be ready by the time we release the game. The name of the stage is going to be Miiverse. We'll gather up Miiverse posts about each fighter, then have these messages cheer on the fighters when they appear. Once the service is up and running, we'd love for you to post some messages to support your favorite fighters. We're again going to have something like the Snake Codex from Brawl. This time they will happen in Palutena's temple. Hit, Palutena, and Viridi will converse about the fighters. And not just any Pokemon. All you have to do is select Pit and execute his downward taunt. Guess she's taking a break from you. And you've got an opponent who's good at almost everything. There may even be some special guests that appear. You can also enjoy listening in on some of Team Star Fox's radio chatter on the stages Orbital Gate Assault and Lilac Cruise. We've also included Gower Plane, which you may recognize from the Nintendo 3DS version. Here we have Metalface making a special appearance. He comes out at night and begins some of his unique commentary. You can also KO him, by the way. Pyrosphere is inspired by the Metroid series, so here you'll find Samus' arch-nemesis Ridley. However, he is not just some boss enemy who is there to interfere with the fighters. Instead, if a fighter attacks Ridley enough, Ridley will join that fighter's side. It really is quite enjoyable to fight alongside a giant boss enemy. Furthermore, if Ridley consumes a certain type of energy, he will become the even more vicious Meta Ridley. If you manage to KO Ridley, you will earn a point for it in the match results. You can even earn a point for KOing Ridley when he's fighting on your side. Also on this stage, you'll find FG2 Gram units, Julians, and Zeros, each of which can be used by fighters. There are two basic formats for matches in Smash Bros. Timed and Stuck. Additionally, we're bringing back Coin Battles. Coin Battles are a relatively casual way of playing, where you compete to gather coins that fall from fighters when they are launched. Your coins will be reduced when you fall, though, so be careful. You also have the option to play Stamina Matches. This type of match is similar to a normal fighting game, where you lose when your hit points are reduced to 0. It's just another way to enjoy playing Super Smash Bros. You can find stamina matches in Special Smash Mode. Oh yeah! I should mention that Special Smash is a mode that allows you to change the rules around and create your own match just the way you like it. You can even have entirely absurd matches like this. The outcome of these matches will not affect your records, so feel free to have at it. In the Wii U version, you can adjust the frequency that items will appear, whether you want them to appear often, rarely, or never. You can also use the toggles to set whether certain items appear at all. My Music appears in the Wii U version as well. This function allows you to take all the songs from various stages and series and set how frequently they play during battles. There is music for every period of Nintendo's history. Smash Bros. Is the only series that lets you find and play them all in one place. You can also use and change the basic menu music now. Choose whichever song you like. We, of course, have a good number of songs available in the Nintendo 3DS version. But there will be even more in the Wii U game. In fact, it's not even comparable. You won't find this much music in any other action game.
These songs are all part of Nintendo's history, so for gamers, I think this is a must-have feature. I should add that almost all the music from the Nintendo 3DS version will be in the Wii U game too. And with the increase in songs, comes an increase in composers! If we were to offer a game soundtrack including both the remixes of songs and the originals, it might be even pricier than the game itself! One way to collect music is by finding in-game CDs. Grabbing one will add a song to your library. They occasionally appear while smashing, or in other modes. Songs can also be received as rewards for completing challenges. In challenges, you must complete various tasks to fill out all of the spaces. For the Wii U version, the challenges section is all on one screen. You have to complete challenges to reveal additional spaces. The content of each challenge is more rewarding and difficult than ever. Enjoy taking them on across a variety of modes. Classic mode has you fighting a series of battles until you reach the final showdown. But the Wii U version will be very different from the Nintendo 3DS game. In the 3DS version, you were able to choose what path you took. But in the Wii U version, you will advance based on how well you survive. To do this, you'll have to rank among the winners of various battles, and you have to dominate the final match. You also have a rival and challengers to deal with, so there are plenty of random events that go down. You can change the difficulty by adjusting the intensity. Of course, the more difficult you make the game, the greater your reward. You can also make it less difficult than normal. By the way, we've made it so that you can play Classic Mode with 2 players. Clear the mode and score some trophies together! When you clear Classic Mode or All-Star Mode, you're shown a short movie featuring the fighter you used. Though short, there is a movie for each fighter, so I hope you'll try and view them all. In All-Star Mode, you must take on all the fighters in the game with a limited number of healing items. In the Nintendo 3DS version, you fought fighters in chronological order, but in the Wii U game, it's the opposite. The newest fighters must be defeated before you can get to the old-school ones. The rest area design has been updated. You can see a coliseum in the background with trophies of the fighters you've defeated lined up on it. And you can enjoy All-Star Mode as a 2-player mode as well. Together, you can defeat this All-Star lineup! In Event Mode, you take on set-themed battles. By clearing stages out, you can begin to see the path forward. There are plenty of fun, unique themes to choose from. And there are 2-player event battles available as well. These 2-player event battles have been created specifically for a pair of fighters working together, so there's a completely different map to work your way across. The impressive new mode Smash Run from the Nintendo 3DS version isn't on the Wii U game. It's a special mode unique to the Nintendo 3DS, where you spend 5 minutes exploring a dungeon-like maze, acquiring power-ups in preparation for a final Smash battle. For the Wii U version, we are introducing a different mode called Smash Tour! Smash Tour is like a board game where you spin a wheel to advance around the map, using items and more as you wish. Up to 4 players can play at once! Instead of moving pieces around, you move Miis. As you advance across the board, you'll collect more fighters to use in battle. If your Miis arrive on the same space, all players will be forced to face off. Fighters are used in the order you acquired them during Smash Tour, and if you defeat someone, you can even steal a fighter from their lineup.
Also, you'll be trying to power up your fighters overall. The power-up items are similar to those found in Smash Run. Using items and random events to your advantage is very important, both on the game map and in battles. Completing a circuit through all the checkpoints will make you stronger too. Use events and items to your advantage and win the final showdown. Fighters in the last battle will, of course, be enhanced by all the power-ups their player has gained up to that point. You'll be playing a stock battle at the end, but your stock is made up of all the fighters you've collected through the game, so having plenty of fighters is key. Many things can happen on the board during battles. Please look forward to playing the fighting party game, Smash Tour! Target Blast gives you a time bomb to launch at targets, blow them up, and earn points. It's different than the Nintendo 3DS version because the second bomb you launch is bigger and has a more powerful explosion. It's also heavier, so you must plan out how to use both types of bombs. There are also going to be 3 types of stages. By the way, your scores here will affect your global smash power! Multiplayer mode is now available in the stadium, even for Target Blast! In Target Blast, up to 4 players can play together by taking turns. Multi-man Smash can be played by up to 4 players simultaneously, and Home Run Contest can be played as a 2-player co-op mode or by taking turns with up to 4 players. When playing Target Blast and Home Run Contest by yourself, the goal is to play it over and over to improve your score. But in multiplayer, there's a brand new type of fun! Master Hand and Crazy Hand have a set of challenges for you. These challenges make up the new mode, Special Orders! Battle by battle, you'll try to advance by winning matches laid out on the order ticket you get. In Master Orders, you'll receive rewards based on the difficulty level of the order you undertake. Tickets are used separately and can only be tried once. Give it a go and get a reward! For Crazy Orders, the rules get changed a bit. It costs gold or a pass just to enter. Then, within a set time limit, you'll choose and fight battles, with each battle becoming harder the longer you survive. Once you feel you've fought enough, you'll face off against Crazy Hand. If you win, you keep all your rewards. But knowing when to stop is like testing your own judgment skills. Of course, since the risk is greater in Crazy Order, the mode can be that much more profitable. And don't forget, Master Hand is the final boss in Classic Mode! Master Core! The mysterious villain also appeared in the Nintendo 3DS game, emerging from the Master Hand. It's wreathed in a jet black swarm and attacks fighters relentlessly. The form it takes is related to the mass of its swarm. Master Shadow, Master Edges, Master Beast, and Master Giant. However, in the Wii U version, there is a form Master Core can take that is much more massive. It's called Master Fortress! The Fortress form will only appear on higher intensity levels. I hope you can make it back alive. One of the special new features in Smash Bros. For Wii U is the wide variety of controller options on offer. It has more controller options for players to choose from than any other Nintendo game. The Wii Remote Plus, the Nunchuck, the Wii U GamePad, the Classic Controller, the Classic Controller Pro, the Wii U Pro Controller, Nintendo GameCube Controller, and finally, the Nintendo 3DS. You can also connect with each type of controller and customize the button settings. When you think of your own personal Smash Bros. Controller, I'm sure there's a lot of people who picture this. The GameCube Controller!
Now you can use the GameCube controller again through the GameCube controller adapter. We also plan on offering a Smash Bros. Original GameCube controller. If you have the Nintendo 3DS version of the game, you can use the handheld to control your fighter in the Wii U version's Smash mode. Choose Nintendo 3DS on the Wii U menu. Then on your portable, choose Wii U. Then you just navigate the screens. Simple enough, right? You can bring the ultimate custom fighter you created on the Nintendo 3DS version to the Wii U game. Everything will be carried over, even your equipment! As you can see, this includes Mii Fighters. Your costumes and hats will be there just like in the Nintendo 3DS version, only in high definition! There are more trophies in this one than ever before! In the Nintendo 3DS version, there were a lot of trophies from portable games. So for the Wii U game, there are a lot of trophies from home console games. You can get lost in the design so easily. As mentioned, there are even more trophies than in the already huge collection from the Nintendo 3DS game. And then there are the final Smash trophies with their exemplary craftsmanship. You can tell there's a lot you can express in the game that you just can't recreate in real life. You have to make it through All-Star mode with a fighter to get his or her final Smash trophy. For the trophies, we've designed a new set of trophy boxes. By collecting trophies, you'll be able to display them according to their theme. Completing each of the themes is sure to bring joy to every completionist's heart. Photo Studio allows you to arrange figures like a diorama. Set up scenes and take just the right photos to show them off. You can snap a variety of trophies freely. So take tons of fun photos! If you want more trophies, the best way to get them is to play Trophy Rush. In the Wii U version, you can actually play with 2 players. By teaming up, things will definitely become easier, but you can also play competitively since each player's tally is on display. There are so many fighters to choose from that you can play around with 2,600 combinations! So, what kind of battles were the fighters from Smash Bros. Getting into in the past? You can take a peek into their previous lives in the mode Masterpieces! These little games offer you a chance to play cut-down versions of their greatest hits. The startup is nice and quick. You can see the collection of titles here. Some of the games will have pre-installed save data, but when the time is up, it's game over! You can look at it as a sort of time trial mode, where you compete to see how far you can advance within the time limit. If you find something you want to play all the way through, you can buy it in the Nintendo eShop! The 3D figures, Amiibo! Actually, the first Amiibo to go on sale will be those of the Smash Bros. Fighters. Once an Amiibo figure has been scanned, the fighter can join the battle as a figure player, or FP! Though the Amiibo figure will be weak at first, they will level up and become much stronger. They gain experience fighting, becoming smarter and smarter. You can also help them grow by feeding them extra equipment. You can fight against these veteran Amiibo, team up with them to battle, or even have Amiibo fight each other. Also, Amiibo have the tendency to get even tougher when visiting someone else's house and fighting. Finally, Amiibo will bring you presents from the battles they fight in.
There will be many more amiibo joining the lineup in the future. Boy, is it sweet to line them up like this! When playing online, your connection environment is very important. But the Wii Ethernet LAN adapter is compatible with the Wii U, so we recommend using that if you don't have a stable Wi-Fi connection. This is the main menu for the Wii U version. When you jump online, you'll see notifications and recent topics of discussion. You can also see a list of past notifications. Exciting! When battling online in With Anyone mode, you can team up with someone using the same Wii U. To play an online match together, select Team Smash to begin. You have the option to play with one player or two. It will take a little while before we can implement this feature, but for the Wii U version, we are planning on introducing a mode where you can host your own tourneys. Assemble players, then compete for points within a set time frame. You can set the conditions yourself, but I hope you'll also look for tourneys to join as well. What's more, we're going to have tournaments. Up to 64 players can fight in a battle for survival. After the matches have ended, you can also watch replays of each one. The gamepad screen will not only display the same visuals as what you see on your TV, it can also display information like the amount of damage each fighter has taken. When playing with your friends, you might want to stand it up. Let me show you a few other features of the Wii U GamePad. Compose your shot, then take a picture. You can then use the gamepad to decorate your photo. This lets you have more fun with the photos you take. Following a future game update, you'll be able to send photos online, even to friends! On the gamepad, there's a microphone! Using it, you'll be able to talk with your friends. Let's do timed. Sounds good. After creating a match with your friends, go to the fighter selection screen or the results screen. If it looks like this, it means you have your mics on and you can talk to each other. While you're battling, in order to keep your connection as strong as possible, we've disabled voice chat. However, you can talk and compare strategies before you begin or during the results screen. Let's do it again. But the most interesting thing you can do with the gamepad in Smash Bros. Is this! Use your imagination to easily design stages! Create 2 points and make a straight line between them. Or press and hold while moving the stylus to draw freehand. If you make it a little too chaotic though, the ground might be a bit unstable, so use a gentle touch. You can place areas that damage fighters with your stylus, just as if you were drawing! And there are plenty of themes you can set up as well. There are 5 themes in all, and you can choose any music you like from the various stage songs. We aim to give you lots of freedom, so you better get creative, because I'll be watching! This is a function we'll be adding when it's ready, but we are planning on giving players the ability to share their photos, replays, Mii fighters, and custom stages with friends. You can also post them online and share your creations with the world! There are a number of new features and modes that the Wii U and 3DS versions share, including For Glory Battles, for fun battles, battling with friends, Conquest, Spectate, World Stats, Replays in the Replay Channel, Buttons, Sounds, Internet Options, Rules, Smash Battles, Team Smash, Training, Trophy Shop,
albums, sound test, fighter records, stats, milestones, tips, and more. There's more content than ever before in Super Smash Bros. For Wii U, allowing you to play around and dive in deep. I hope you're excited for its release! In the Wii U version, we've included all the Joins the Battle movies for the new fighters, so you can enjoy them in HD! Anyone who buys both the Nintendo 3DS version and the Wii U version and registers with Club Nintendo can get special soundtrack CDs! It will be a 2-disc set. The red version will have music from the Nintendo 3DS game, and the blue version will contain music from the Wii U game. This exclusive offer from Club Nintendo is only available for a limited time. So don't miss your chance! Time for a special announcement! Mewtwo has joined the battle as a new fighter! This special bonus fighter will be available to those of you who purchased both the Nintendo 3DS and the Wii U version of the game. It's a free download! However, Mewtwo is still in development. It takes a lot of work even to complete one fighter. This completion date is scheduled for spring of 2015. Please stay tuned! Super Smash Bros. For Wii U will be released in North America on November 21st.